Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Barzata al-Aslami radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asra thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsal madinati wa syamsu hayatun wa kana yastahibbu ayu akhira minal isya'i wa kana yakrahu an-nauma qablaha wal haditsa ba'daha wa kana yang fatilu min sholatil ghadati hina ya'rifu rajulu jalisahu wa yaqra'u bis-sittina ilal mi'ati muttafaqun alaih. Wa indahuma min hadithi Jabirin wal isya'u ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yuakhiruha idza ra'ahum ijtama'u ajala wa idza ra'ahum abda'u akhara. Wa subha kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha bihulasin. Wali muslimin min hadisi Abi Musa faqamal fajra hina insyaqqal fajru wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha. Wan Abi Barzata lan kacerita saking Abi Barza al-Aslami kang bangsa Aslami radhiya muga-muga ngrindani Allahu sapa Allah anhu ing Abi Barza. Qala matur sapa Abi Barza kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam mugi paring rahmat ta'lim Allahu sapa Allah alaihi ing atase Rasulullah wa alihi lan ing atase keluarga Rasulullah wasallama lan rahmat keselamatan. Yusolliya iku salat sapa Rasulullah al-asra ing salat asar. Sumayarji'u mongko nuli bali ahaduna sapa salah suwijine kita ila rohlihi maring omahe ahaduna fi aqsal madinati kang tetep ing dalem pinggire kota Madinah. Wa syamsu hale utawi srengenge hayatun iku isih putih. Wa kana lan ana sapa Rasulullah yastahibba iku demen sapa Rasulullah ayu akhira ing yen to ngakhirake sapa Rasulullah minal isya'i saking salat isya. Wa kana lan ana sapa Rasulullah yakrahu iku sengit sapa Rasulullah an-nauma ing turu qabla kang tetep ing dalem sedurunge isya wal hadisa lan dawu ba'daha ing dalem sause isya utawa wal hadis lan omong-omongan ba'daha ing dalem sause salat isya. Maka nalan ono sapa Rasulullah yang fadilah iku wangsul sapa Rasulullah min sholatil ghadati saking salat subuh hina ya'rifu ing dalem semangsane ngerti sapa ar-rajulu wong lanang jalisahu ing kancane rajul wa yaqra'u lan maca sapa Rasulullah bisitina kelawan suwida ayat ilal mi'ati tumeka maring 100 ayat ay minal Qur'ani. Muttafaqun padha sepakat sapa Imam Bukhari Muslim alaihi ing atase hadis. Wa indahuma lan iku mungguhe Imam Bukhari wa Muslim min hadisi Jabirin saking hadise sahabat Jabir apa wal isya'u ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yuakhiruha ila akhirih. Wal isya'u taisya ahyanan iku ana kalane yuqaddimu ninginake sapa Kanjeng Nabi ha ing isya. Wa ahyanan lan ana kalane yuakhiru iku ngakhirake sapa Kanjeng Nabi ha ing isya. Idza ra'a nalikane
ngerti utawa idza ra'a lan likane weruh sapa Rasulullah hum ing ashab isma'u hale padha kumpul sapa ashab ajala mongko ngagihake salat isya sapa Rasulullah. Wa idza ra'a lan nalikane ningali sapa Rasulullah hum ing ashab abtau hale wong kang padha telat kabeh akhara mongko ngakhirake sapa Rasulullah ing isya. Wasubhu lan utai subuh iku kana ana sapa an-nabiy Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusolliha iku salat sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing subuh biulasin kelawan isih wengi. Wali muslimin lan iku kedue Imam Muslim min hadis Abi Musa saking hadise Abi Musa apa faqamal fajra ila akhiri faqama mongko jumenengake sapa Rasulullah al fajra ing salat fajar hina ing syakka ing dalem semangsane muncul al fajr apa far wanasu hale utai menungso wanasu hale utai sahabat layakatu iku ora parek apa ya'rifu ngerti sapa ba'dhum sebagian nas ba'dun ing sebagian kang liya. Jadi hadis ini menjelaskan tentang kaifiat sholat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu dari sahabat Abi Barza Al-Aslami. Nah, sahabat Abi Barza Al-Aslami itu namanya Nadla bin Ubaid Aslam. Dari sahabat Abi Barza Al-Aslami radhiyallahu anhu yang berkata bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika sholat asar, jadi setelah jamaah sholat asar itu ada salah satu di antara para sahabat itu kembali ke rumahnya. Nah, ketika kembalinya sahabat tersebut ke rumahnya yang ada di tepi kota Madinah, itu matahari masih bersinar terang dan masih putih. Nah, kenapa kok dijelaskan seperti itu? Berarti matahari itu masih tinggi, masih jelas, belum menguning warnanya, masih putih. Kemudian kata Abi Bazar lagi bahwa Nabi Muhammad SAW itu sangat senang dengan mengakhirkan sholat isya. Jadi sholat isya itu diakhirkan. Kemudian Nabi Muhammad SAW itu membenci tidur sebelum sholat isya dan berbicara ketika setelah sholat isya. Jadi hampir Nabi itu tidak pernah berbicara hal duniawi atau berbicara dengan kalam manusia itu setelah sholat isya. Tidak pernah, hampir tidak pernah. Tapi apapun yang diucapkan Nabi itu kan berdasarkan wahyu. Jadi kalau ada wahyu turun ya tetap diucapkan. Maksudnya tidak pernah berbincang-bincang itu. Memang selama itu yang dilakukan Nabi tidak pernah berbincang-bincang ketika setelah sholat isya. Berarti kan itu menjelaskan bahwa otomatis sholat isya tersebut itu larut malam. Sehingga kalau setelah sholat isya berbincang-bincang akan mengganggu yang lainnya.
Kemudian Nabi Muhammad SAW itu ketika sholat subuh itu pulangnya, ketika pulang sholat subuh itu sudah kelihatan bentuk-bentuk orang sekitar. Jadi seorang teman bisa mengenali teman-temannya itu ketika selesai sholat subuh. Nah, kemudian di hadis ini juga menjelaskan bahwa Nabi itu setiap hari membaca Al-Quran minimal 60 sampai 100 ayat, itu minimal. Jadi standar minimal itu membaca Al-Quran itu 60 sampai 100 ayat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Sedangkan riwayat dari Imam Bukhari dan Muslim lagi, tapi dari hadis Jabir. Kalau tadi dari Abi Barzah, sekarang dari Jabir. Nah, hadis dari Jabir ini menjelaskan bahwa Nabi Muhammad SAW itu terkadang melakukan sholat isya itu diakhirkan. Jadi jangan akhir, terkadang pula diawalkan. Nah, hal itu tergantung dari para jamaahnya. Jadi ketika Masjid Nabawi itu sudah penuh orang dan semuanya sudah tidak mempunyai kesibukan sendiri-sendiri, soalnya setiap sahabat itu punya kesibukan sendiri-sendiri ketika dalam masjid, yaitu ada yang baca Al-Quran, ada yang sholat sunat, ada yang hafalan hadis dan sebagainya. Nah, setelah melihat hal itu, akhirnya Nabi menyegerakan sholat isya. Jadi kalau jamaah sudah banyak terkumpul, baru Nabi menyegerakan sholat isya. Tetapi sebaliknya, jika dilihat kok banyak yang belum datang atau banyak yang telat, akhirnya Nabi menunggu sampai yang biasa jamaah di situ itu berapa, misalkan 100 orang, ya ditunggu sampai 100 orang itu kumpul dulu, baru sholat isya. Itu hanya sholat isya, yang lainnya keterbatasan waktu. Kemudian ketika Nabi Muhammad SAW sholat subuh, itu dimulai dari apa? Yaitu bihulasin. Nah, hulasin di sini itu masih gelap gulita. Maksudnya gelap gulita itu orang tidak bisa mengenali teman-temannya. Kalau dulu ukurannya kan seperti itu. Jadi orang yang berangkat sholat subuh itu dibarengi sama siapa ya nggak kenal, kecuali dari suaranya. Itu berarti masih gelap gulita. Adapun hadis dari riwayat Imam Muslim, yaitu hadis dari sahabat Abi Musa, itu menyatakan bahwa Nabi Muhammad SAW ketika mendirikan sholat subuh itu yaitu pas fajar muncul, itu langsung Nabi sholat subuh. Dan manusia atau sahabat-sahabat ketika sholat subuh itu tidak mengenal satu sama lainnya. Karena apa? Karena tidak kelihatan, masih samar-samar. Misalkan kok pas ketika sholat itu Sayyidina Ali berdiri berdampingan dengan Sayyidina Umar, itu nggak tahu kalau yang di sebelahnya itu Sayyidina Umar, saking gelapnya belum kelihatan. Itu dulu. Tapi sekarang kan enggak tuh. Sekarang itu ya jelas kelihatan karena ada lampu. Nah, itu ukuran kira-kiranya bagaimana kan sudah tahu. Misalkan fajar muncul, segera lakukan sholat subuh. Ukuran gelapnya itu ya di luar masjid, bukan di dalam masjid sekarang. Kalau sekarang di dalam masjid ya nggak ada istilah gelap. Jadi di luar masjid kira-kira kelihatan nggak? Kadang tangan kita sendiri tidak kelihatan kalau saking gelapnya. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat a'taman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
dzata lailatin bil isya'i hatta dhaba amatul laili summa kharaja fasalla wa qala innahu lawaqtuha laula an asyqa ala ummati rawahu muslimun. Wa Aisyah lan kacerita saking ibunda Aisyah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anha ing ibunda Aisyah. Qalat matur sapa ibunda Aisyah, atama manjing tengah wengi sapa nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam mugi paring rahmat alim Allah sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan ing atase keluarga Kanjeng Nabi Muhammad wassalama lan rahmat keselamatan. Zata lailatin ing dalem siji wengi bil isya'i kelawan salat isya. Hatta dhaba sehingga ilang amatul laili apa akeh-akeh wengi. Suma kharaja mongko nuli medal sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa shalla mongko salat sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu sak temene atama zata laila la waqtuha iku nyekti waktune salat isya. Laula an asyqa lan lamun yen to ora ngabotake apa waktu ala ummati ing atase umat ingsun. Rawang riwayatake ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hampir tengah malam baru melakukan sholat isya, sehingga hampir keseluruhan malam itu habis. Kemudian Rasulullah SAW kemudian Rasulullah SAW keluar dan melakukan sholat. Jadi ketika tengah malam baru melakukan sholat isya. Bahkan setelah sholat isya itu hampir malam itu habis, bersambung dengan fajar. Nah, setelah sholat Nabi Muhammad SAW itu bersabda, ini adalah waktunya sholat isya. Kalau sekiranya tidak memberatkan kepada umatku, tentu akan aku suruh sholat pada waktu ini, yaitu iktama zata laila, di tengah malam. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ishtadda al-harru fa abridu bis sholati fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam muttafaqun alaih. Wan Abi Hurairah lan kacerita saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anhu ing Abi Hurairah. Qala matur sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh idza nalikane nemen al haru apa panas fa abritu mongko ngentenono adem sira kabeh bisolati kelawan salat zuhur. Fa inna syiddatal hari mongko krana sak temene bangete panas iku min faihi jahannama setengah saking hawane neraka jahanam. Muttafaqun padha sepakat sapa Imam Bukhari Muslim alaihi ing atase hadis. Nah, hadis ini menjelaskan tentang bagaimana sholat zuhur yang baik, yaitu ketika panas itu sangat menyengat, maka tunggu sampai dingin dulu baru sholat zuhur. Karena apa? Karena sangatnya terik matahari itu adalah hembusan dari neraka jahanam. Jadi udara yang sangat panas itu hembusan dari neraka jahanam. Wa an Rafi ibni Khadijin
radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbihu bis subhi fa innahu a'dhamu li ujurikum rawahul khamsah wa sahahahu at-Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Wa an Rafi ibni Khadijin lan kacerita sing Rafi bin Khadij radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah subhanahu anhu ing Rafi bin Khadij. Qala matur sapa Rafi bin Khadij qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbihu isu-isu budalano sira kabeh bisumhi kelawan salat subuh fa innahu monggo krana satemene subuh a'dhamu iku luwih agung li ujurikum kedue pira-pira ganjaran sira kabeh. Rawang riwayatake ing hadis al-khamsatu sapa Imam 5. Wa sahahalan benerake ing hadis at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Jadi Rafi bin Khadij itu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ketika sholat subuh maka segerakanlah sholat subuh. Jadi kita disuruh menyegerakan sholat subuh. Karena apa? Karena Allah mulu ujurikum. Jadi pahala sholat subuh itu sangat besar untuk kalian semua. Jadi sholat subuh itu pahalanya yang sangat besar. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala man adraka minas subhi raqatan qabla an tantlu asyamsu faqad adraka subuhu wa man adraka raqatan minal asri qabla an taghrubu syamsu faqad adraka al-asra muttafaqun alaih wal muslimin an aisyata nahwuhu wa qala sajdatan badala raqatan thumma qala was-sajdatu innama hiya ar-raqatu. Wan Abi Hurairah lan kacerita saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad rupane dawuh man utawi sapane wong antaraka iku nemoni sapa man minas subhi saking salat subuh rakaatan kelawan rong rakaat qabla an tatlu'a ing dalem sedurunge nyenta muncul asyamsu apa srengenge faqad adraka monggo teman-teman nemoni sapa man as-subha ing salat subuh wa man lan utawi sapane wong adraka iku nemoni sapa man rakaatan ing sarakaat minal asri saking salat asar qabla an taghruba ing dalem sedurunge nyenta surup asyamsu apa srengenge faqad adraka monggo teman-teman nemoni sapa man al asra ing salat asar muttafaqun padha sepakat sapa Imam Bukhari Muslim alaihi ing atase hadis wal muslimin lan ing kedue Imam Muslim an Aisyah saking Ibunda Aisyah nahwuhu iku sepadane hadis an Abi Hurairah wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sajdatan ing kalimat sajdatan badala rakaatan kelawan dadi gantine rakaatan sumakola mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasajdatu utawi sujud innama ya iku angin pestine utawi sujud ar-rakaatu iku rakaat. Nah, hadis ini yaitu dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, yaitu barang siapa yang menemui sholat subuh itu hanya 1 rakaat sebelum matahari terbit, maka sesungguhnya orang itu sudah
memenuhi sholat subuh. Jadi biarpun ketinggalan 1 rakaat, sudah dihitung tetap melaksanakan sholat subuh. Nah, selanjutnya barang siapa yang menemui hanya 1 rakaat dari sholat asar sebelum terbenamnya matahari, maka orang tersebut juga disebut sudah sholat asar. Jadi 1 rakaat tapi dilanjutkan, bukan terus 1 rakaat lalu ikut salam imam, tidak. Jadi tetap dilanjutkan 4 rakaat. Hanya saja telat. Jadi telat seperti itu masih termasuk sah sholat asarnya, sah sholat subuhnya. Jadi misalkan kok ada seseorang sholat subuh setelah mendapatkan 1 rakaat lalu terbit matahari, itu tidak pengaruh apa-apa. Misalkan dalam 1 rakaat sholat asar kemudian matahari sudah terbenam, itu juga tidak pengaruh apa-apa. Yang penting sholat subuh sebelum matahari terbit, sholat asar sebelum matahari terbenam. Hadis ini riwayat dari Imam Bukhari Muslim. Kemudian dari riwayat Imam Muslim sendiri dari Ibunda Aisyah, itu hampir senada dengan hadis Abi Hurairah tadi. Hanya saja ada 1 kalimat di hadis tersebut, yaitu sajdatan sebagai ganti dari rakaatan. Sehingga Rasulullah SAW bersabda, wasajdatu inama ya rakaatu. Sujud adalah termasuk dari rakaat, atau sujud bisa dihitung 1 rakaat. Sehingga dari hadis ini ada ketentuan fikih, barang siapa yang mau sholat jamaah kemudian mendapatkan imam sujud, tidak boleh langsung menyusul. Jadi harus menyesuaikan. Demikian penjelasan bab kedua dari mawaqitus sholat. Semoga bermanfaat fiddin wa dunya wal akhirah. Akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.